mātou te mau metua, mātou kōrua. Hōʻē vāhi hope e tae mātou haere hau. Pāpū, e, pāpū hope ā. Mau tūʻaro mai te paintball, te ʻau, te roller, hockey, te tahi teie o te mau tūʻaro auhia ra i tā tātou feiā ʻāpī, te fifi noa ra i teie mahana nei, ravaʻi ʻore ia te mau vāhi nō te faʻanahoraʻa i teie mau haʻatūʻaro. Te ʻū vareʻau o tē faʻaʻohipahia i teie mahana i teie nei tāʻatiraʻa o tē tiʻa nei nō te oraraʻa tāne tāne, vahine vahine, rātou tē tītau atu i te mau tiʻa mana nō te hiʻo taua parau ānei i te oraraʻa o teie tāʻatiraʻa e tāna mau ʻōpuaraʻa. Haere atu ā tātou i te fare haʻapiʻiraʻa te Mission, tē fānaʻo i teie matahiti maʻiri i te tāpaʻo uʻi 2024. Faʻatere o te mau fare haʻapiʻiraʻa te Hau Tere Tāne, tē tiʻa roa atu i reira i teie poʻipoʻi nei. Nā Poreha, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i te fārereiraʻa i teie pō mahana pae nei ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa Tahiti. Hiʻo mai tātou i te oraraʻa i te pae hoʻi ra o te tūʻaro, ʻua ʻite tātou i te fenua nei, ʻua rau te mau tūʻaro i ʻitehia ra i teie tau, tauatini, tauatini rahiraʻa mau tamariʻi, te taureʻa, haere roa i niʻa i te feiā paʻari, faʻahaʻutiʻuti nei i tō rātou tino, te fifi noa ra, te iti, te ravaʻi ʻore atoʻa te mau tahua fāriʻiraʻa nō te mau tūʻaro, haʻapāpūraʻa hau roa atu, Aroma Teriʻitehau. ʻAita teie tūʻaro i tuiroʻohia mai te vaʻa, ʻaore rā te tuʻe pōpō i te fenua nei teie rā, i teie mahana nei, hau i te 350 rahiraʻa rātou feiā ʻāpī, i faʻaō ia rātou i roto i te roller hockey. Avatea mahana toru e te mahana pae, horo tiʻa atu rātou i niʻa atu i te tūʻarua nō Orihiro i Faʻaʻā, nō te mau faʻaineineraʻa. ʻA mea nei mātou nei, tē vai ra te mau vāhi e tae hope mātou haere mai, tē vai ra te mau taime ʻaita, nō te aha. E ʻua nei paʻi, te tae, poro mahana, e poro noa nei ʻaore terā, e māmā nā roa haere. Terā ia, nā roa mātou, te mau metua, mātou pauroa. Hōʻē vāhi hope e tae mātou haere hauti. Pāpū hope ā. E ʻo te reira mau te fifi. Te hōʻē vāhi tūʻaroraʻa pāpū e te nahonaho maitaʻi. Te fifi teie e faʻaroʻohia ra e te mau tāʻatiraʻa huru naʻinaʻi, mai te roller hockey. Te fifi rahi, tē parauhia mai ra ē, e tāʻatiraʻa naʻinaʻi roa mātou, nō te faʻaō ia mātou i roto i te toeʻa o te mau tāʻatiraʻa tūʻaro o te fenua nei. E ʻaita e hōroʻahia ra te mau rāveʻa ia i te mau tāʻatiraʻa naʻinaʻi ʻia rarahi mai rātou. Taui teie huru hiʻoraʻa noa atu ē, ʻaita e vāhi faʻaineineraʻa nō mātou. Te vāhi nō te mau taime faʻaineineraʻa, ʻo te fifi atoʻa ia e faʻaruruhia ra i te ʻāmutahiraʻa nō Tahiti, nō te ʻohipa ʻau. ʻUa peahia rātou i teie poʻipoʻi mahana toru, ʻua noaʻa ia rātou i te hōʻē taime i te vāhi ʻauraʻa nō Papeʻete. Là, la commune, elle nous a appelés pour, il y a des créneaux qui se sont libérés avec le changement. ʻUa piʻi mai te ʻoire o Papeʻete nō te faʻaʻite mai ē ʻua vatahia mai te tahi mau hora ʻauraʻa, i muri i te tauiuiraʻahia te mau hora haʻapiʻiraʻa. E mea faʻaitoito i te fānaʻo i te hōʻē tuhaʻa hora nō te ʻauraʻa, nō te mea, tē vai atoʻa nei te tauturu, te hopu nā raro. E ʻere roa atu i te mea ʻōhie. Donc non, non, c'est compliqué. Manaʻonaʻoraʻa rahi, ʻaita i haʻamauhia te hōʻē ʻōpuaraʻa vāhi ʻauraʻa ʻāpī, noa atu teie heiva tūʻaro nō Pātitifā i piri mai nei. Les Jeux du Pacifique. Donc, ben, c'est comme ça. Mai te peu, tē vai tāmau noa ra te mau tataʻuraʻa ʻau i ō tātou nei, e ʻere hōʻē ā huru nō te paintball. Paintball, ʻo tei ʻitehia i te ʻanaʻanatae rahi, mai te matahiti 2009, tae atu i te matahiti 2012. I teie mahana nei, ʻua ʻore roa tōna parau, e tāna mau hānere tiʻahapa feiā haʻuti. Et suite à la I muri i te ʻoreraʻa te mau fenua paintball, ʻore atoʻa atu ra teie tūʻaro. ʻĀreʻa ʻo vau nei, ʻua faʻaoti au, e haere nā te ara nō te mau tataʻuraʻa. D'aller à l'étranger faire des compétitions. I te ara, ʻo te rāveʻa hopeʻa atoʻa ia nō Ralph, nō te tāmau i tāna tūʻaro, e te manuia nei. Ben, vu que Nō teie taime, mea nahonaho maitaʻi tōʻu mau tere i te ara. E ʻaita atoʻa e taime tōʻu nō te faʻaineine faʻahauraʻa i teie tūʻaro i te fenua nei. E hiʻo paʻi i te tau i muri nei, ʻia taime anaʻe. E tāmata e haʻamau faʻahou i te hōʻē pupu pāpū nō teie tūʻaro, te paintball. Pratique du sport, quoi, hein, du paintball, quoi. Tē ʻite ra tātou ē, te ʻoreraʻa o te mau tahua tūʻaroraʻa nō te mau faʻaineineraʻa, e fifi teie e faʻaruruhia ra e rave rahi mau haʻatūʻaro i te fenua nei. Hau atu i te fifi nō te mau tāʻatiraʻa rau, heiva tūʻaro nō Pātitifā i piri mai nei, faʻatupuhia i ō tātou nei, i te matahiti 2027. Te rāpae rahi nō tātou i roto i te tuhaʻa o te tūʻaro e te uʻi hau, teie hoʻi ia ʻōpuaraʻa i te faʻataʻa-ʻē-raʻa i te tiʻaʻauraʻa o teie nā tuhaʻa e piti, mai te matahiti maʻiri tō te faʻatereraʻa hau feruriraʻa, pū ʻo tei faʻahoʻi i te manaʻo i roto i te mau tāʻatiraʻa, te taʻatoʻaraʻa o te mau tāʻatiraʻa ʻo tei ruru ā i teie pāpaʻi nei, tiʻaore o te faʻatereraʻa fenua, mau tumu parau nō teie pau nei, faʻaineinehia mai Naya Bennett, e ʻore anō te fahu. Faʻataʻa-ʻē te tiʻaʻauraʻa o te uʻi hau e te tūʻaro, te ʻōpuaraʻa teie mai roto mai te faʻatereraʻa hau. Tauiraʻa ʻo tei tīaʻi-atoʻa-hia i te mau tāʻatiraʻa rātou tē haʻa atoʻa nei nā muri i te faʻatereraʻa hau, nō te faʻanaho i te mau arataʻiraʻa o teie faʻatereraʻa nō te uʻi hau, tei tīaʻihia i te ʻāvaʻe fepuare matahiti 2025. ʻUa tātuhaʻahia te ʻōpuaraʻa mai te ʻāvaʻe tītema e tae atu i te ʻāvaʻe māti, ʻua ʻimi mātou nā roto i te mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te tumu parau te nohoraʻa, te autaeaʻeraʻa, te tūʻaro. Haʻaputu mātou i te reira i roto i te hōʻē heheuraʻa parau, ʻia matara mai te mau fifi fārereihia ra e te uʻi hau, te piti o te tuhaʻa. Haʻamāramaramaraʻa ia te mau tāʻatiraʻa i te mau pū e haʻa nei e ʻo mātou e te tuhaʻa hopeʻa, te haʻamouraʻa i te mau arataʻiraʻa i te mau ʻaveiʻa, tā mātou e hinaʻaro e ʻāpeʻe vauvau atu ai, i mua i te mau faʻatere hau, te pū mātutu tiʻarau e te ʻaporaʻa rahi i teie hopeʻa matahiti. I te fenua nei taiʻohia 200 tāʻatiraʻa nō te uʻi ʻāpī, rātou tei ani noa na e ʻia hiʻo faʻahouhia te huru tiʻaʻauraʻa, rātou atoʻa tei tītauhia nō te faʻanaho i te mau arataʻiraʻa pāpū, nō te faʻaʻōhie i te tereraʻa ʻohipa o taua mau tāʻatiraʻa ra, tā rātou mau ʻōpuaraʻa e tā rātou mau aniraʻa. Auē, ʻua faʻaroʻohia mai, i ʻitehia ai ē, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaita tātou i ʻite, tē toe noa ra ia tātou ʻia faʻaara, e ʻia faʻaʻite, mea nāfea tātou ʻia rave i tā tātou mau feiā ʻāpī, e nāfea tātou ʻia ʻāmui, ʻia rave ʻāmui tātou i te ʻohipa, ʻia riro te uʻi ʻāpī ē, e uʻi ʻāpī ʻoaʻoa, e uʻi ʻāpī ē mea ʻite i te feruri, e uʻi ʻāpī ē nō ananahi. Teie te uʻi ʻāpī, tō tātou ia ananahi i ʻō nei i niʻa i tō tātou fenua. Te faʻatereraʻa nō te uʻi hau e te tūʻaro, te pū DPDJ, tae noa atu te pū IJSPF, nā roto i teie ʻōpuaraʻa, toru atoʻa ra pū teie e haʻa atoʻa nei nō te uʻi hau, te fā, ʻia ʻāmuihia te taʻatoʻaraʻa o te mau rave ʻohipa nō teie mau pū i roto i hōʻē, mā te faʻataʻa-ʻē maitaʻi te faʻatereraʻa nō te uʻi hau anaʻe. Terā mai nō te uʻi hau e te parau atoʻa o te tūʻaro, haere mai tātou i niʻa i te tuhaʻa o te oraraʻa poritita i tōna, ʻua hope te 53raʻa o te rururaʻa a te mau hau tiʻamā, te Arutai Mareva, te Ea, te mau tūʻatiraʻa, terā e terā hau, te pūʻohuraʻa o teie rururaʻa, tā Thierry Nui Pauʻiri Philippon i uiui atu i te manaʻo o te peretiteni i mua i te Brotherson. E ʻua hope teie nei rururaʻa te mau fenua tiʻamā nō Pātitifā, taime atoʻa ia nō te hōroʻaraʻa hōʻē pūʻohuraʻa, nō teie nei fārereiraʻa o te mau tiʻamā nō ʻŌteani nei, i ʻō nei, i Tongatapu nei. Te tumu atoʻa ia vau e fāriʻi mai ai i te peretiteni Moetai Brotherson, ʻia ora na. ʻIa ora na. Peretiteni, e aha tō huru i teie nei mahana? Maitaʻi roa, nō hoʻi noa mai rā mātou nā Vavaʻu. E, i roto i te mau tumu parau tei tuatāpapahia mai i teie nei rururaʻa rahi, e aha te tumu parau e au ia Pōrīnetia Farāni? Rave rahi mau faʻaotiraʻa o tei ravehia, parau ānei nō te pārururaʻa te Arutai Mareva, te parau ānei nō teie taiāraʻa e vai ra i roto i te mau fenua atoʻa, te maraʻaraʻa, te faito, te miti i roto i teie ao, te tahi o te mau tumu parau o tei tuatāpapahia e mātou i roto i teie forum. Tē vai atoʻa ra te parau nō te tautururaʻa teie mau fenua naʻinaʻi e vai ra i roto ia ʻŌteania, nā roto i te faʻatupuraʻa te tahi fare moni, parau tāua, a te forum, parauhia Pacific Resilience Fund, e nehenehe ai te mau fenua rarahi ānei, ʻaore rā te tahi mau fenua rarahi riʻi i roto i teie ārea moana, e haere mai e tuʻu te tahi tino moni e tiʻaʻauhia e te forum. E ō atu Pōrīnetia i roto i teie nei huru faʻanahoraʻa? Teie te tahi manaʻonaʻoraʻa nō tātou, nō te mea, ʻia au tei ʻō te mau faʻaotiraʻa, e te mau faʻatureraʻa, nehenehe tātou e tuʻu te moni, ʻaita rā tātou e nehenehe e fānaʻo te moni nā roto mai teie fare moni i teie taime. Tāpaʻo e faʻaʻite terā e te niʻa iho te hiʻoraʻa i te mau motu naʻinaʻi roa aʻe rātou te haʻafifi ʻoiʻoihia e te anuvera? ʻOia mau, i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau fenua, i roto i te forum, tē vai ra te tahi mau fenua naʻinaʻi roa mai ia Niue, Niue hōʻē ā faito e ʻo Moʻorea. E mea iti ā paha te huiraʻatira nō Niue, e te huiraʻatira nō Moʻorea. E teie mau fenua naʻinaʻi roa, ʻo rātou nā mua aʻe te faʻaruru teie mau fifi, e ʻaita e mauhaʻa roto i tō rātou rima. ʻUa pāpū, e tere atu teie nei hōʻē tōmite hiʻopoʻa, ʻaore rā haʻamāramaramaraʻa a te forum i te fenua Taratoni. E manaʻo ʻoe nā roto i teie nei tere e topa riʻi mai te hau i au i te mau ʻohipa e tupu ra i ʻō? Terā iho ā te fā, nō te mea, toru ʻāvaʻe teie nei, ʻua mātaʻitaʻi tātou e teie tereraʻa ʻohipa, ʻaita te faʻahapa te tahi, te tahi, i roto i te mau fifi e ʻitehia i Kanaki. Hinaʻaro mātou e, ʻia nehenehe te mau fenua o te Forum e haere, nā rātou e riro e rave e mataʻite nō tātou. E piti mero ʻāpī tei ō mai roto i teie nei tōmite a te Forum nei, ʻoia hoʻi ʻo Guam e ʻo Hamoa, e riro noa mai rāua ei mero hiʻopoʻa, hiʻohiʻo, ā? ʻOia mau. E faʻanahoraʻa ʻāpī teie nō rātou, tāpaʻo faʻaʻite terā i te ʻaʻano noa atu ra te ʻutuāfare nō ʻOteania. E, ʻaita tātou e nehenehe e vaiiho rāpae i teie fare a te Forum, te tahi mau fenua, tei roto rātou te ʻānaʻiraʻa o te mau fenua nō Pātitifā. Tē vai ra hoʻi ia teie manaʻonaʻoraʻa, inaha, e ʻaihua rāʻau teie nau fenua toʻopiti nō te fenua Marite, mai iā tātou, iā tātou i ʻō i roto i te Forum e ʻo Taratoni, ʻua tupu atoʻa teie manaʻonaʻoraʻa, tē vai ra tei pātoʻi, tē vai ra tei manaʻo e riro paha teie ei rāveʻa nō teie mau fenua rarahi, mai iā Farāni ānei, mai iā te fenua Marite ānei, nō te tomo i roto i te Forum. Māuruuru maitaʻi Peretiteni nō te mau haʻapāpūraʻa, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei au e tupu teie nei rururaʻa rahi a te mau tiʻamana nō ʻOteania nei i te matahiti 2025, i te fenua Toromona. Māuruuru maitaʻi. Terā mai tuʻatiraʻa atoʻa i teie nei uiuiraʻa manaʻo i roto atoʻa i te rururaʻa ʻua haʻapāpū nā te hau 18 mai te matahiti 92 ra, ʻia riro noa ʻo Taiwan ei tiʻa i roto i teie rururaʻa, inaha, i roto atu i teie nei putuputuraʻa ʻua ani ʻo Toromona, ʻia tātarahia teie nei fenua i roto i te mau tauʻaraʻa parau, te auraʻa i roto i teie rururaʻa. ʻUa haere māhoʻi mai tātou i te fenua nei, haere mai tātou i niʻa i teie nei pū ʻohiparaʻa a te mono peretiteni Gail Noveheine, ʻo tei faʻanaho i teie pae poʻipoʻi nei teie tuhaʻa ʻohipa, te morning tea, nā roto ia i te tahi māʻa taime ʻamuʻamuraʻa, paraparau i teie nei tāʻatiraʻa e tiʻa nei nō te oraraʻa tāne, tāne, vahine, vahine, hōroʻa i tō rātou manaʻo, tō rātou atoʻa rā manaʻo i te hiʻoraʻa i te tōtaiete i teie mahana nei. Tāʻatiraʻa tei tītau manihini i te mau tiʻamana, haʻapāpūraʻa huru atu Tauhiti Tauniua Musan e Emma Mathieu. I roto i te faʻanahoraʻa morning tea, ʻoia hoʻi, te hora taoferaʻa, tō teie mau tiʻamana ʻaore ia mero tāʻatiraʻa e ʻaro nei i te mataʻēraʻa o te feiā ʻāpī taʻa ʻē, fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō teie faʻatupuraʻa mātāmua o te Wear It Purple Day i te fenua nei, ʻua hinaʻaro te faʻatereraʻa ʻāpī e hōroʻa i te taime nō teie nūnaʻa. I ʻō nei, tē vai ra hoʻi terā faʻanahoraʻa, terā rā, hinaʻaro vau e ʻia faʻatae-atoʻa-hia te tahi mau tau haʻapiʻiraʻa, nō te haʻapiʻi, e aha te faufaʻa o te oraraʻa o tātou pauroa e tahoʻe tātou roto tō tātou fenua, nō te faʻaturaraʻa ia tātou e ʻua ʻite tātou teie te tahi faufaʻa roa nō tō tātou fenua. Haʻamauhia teie faʻanahoraʻa i tō ʻAutararia i te matahiti 2010 ra. I teie mahana, ʻua nati ʻo Pōrīnetia i teie ʻōroʻa. ʻUa hōʻē, nō te faʻataui i te hiʻoraʻa o te taʻata i niʻa i teie nūnaʻa, tauturu atoʻa te feiā ʻāpī hoʻi ra, e ʻōnohi nei muri mai i te mau faʻaʻoʻoraʻa. L'objectif de la journée, Te ʻōpuaraʻa o teie mahana, Wear It Purple Day, ʻoia hoʻi te ʻaroraʻa i te mau faʻaʻoʻoraʻa e orahia ra e te feiā LGBTQIA+, e nō te ʻimi atoʻa te mau rāveʻa ʻia faʻatura te huiraʻatira i teie nūnaʻa. Pour cette communauté. E haʻafātata atu mātou i te tāʻatiraʻa SOS Suicide o tā mātou e turu pāpū nei, tē tere nei rātou i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō te ārai i te mau tamariʻi i teie mau fifi, mea faufaʻa roa. Tē manaʻo atoʻa ra mātou e mea faufaʻa atoʻa ʻia tere te mau tahuʻa manava e te mau taote manava i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, mau fare haʻapiʻiraʻa iho ā rā o te mau motu. Ça aussi, c'est important. ʻUa anihia e te faʻatereraʻa fenua, ʻia ʻiriti hōʻē pū maʻiru nō teie mau taureʻa taʻa ʻē, manaʻo o tā te faʻatere hau nō te tōtiare i fāriʻi. Terā mai vaiiho roa tātou i teie nei tumu parau ʻohipa ʻāpī atoʻa i roto i te oraraʻa o te mau fare haʻapiʻiraʻa Tatorita. ʻUa fāriʻi te faʻatere te mau tamariʻi o teie nei fare haʻapiʻiraʻa te Mission, faʻatere o te mau fare haʻapiʻiraʻa te Hau, ia Thierry Tere-Taane, fare haʻapiʻiraʻa o tē mau nei te tāpaʻo uʻi ʻāpī 2024, mai te matahiti i maʻiri aʻe nei, tūʻatiraʻa ia i rotopū i te mau fare haʻapiʻiraʻa, te mau tāʻatiraʻa tūʻaro, mai te haʻapāpūhia mai Esther Parot-Cordette. ʻUa haʻamata aʻena te mau piahi e faʻaineine ia rātou nō te hororaʻa cross, nō te ʻāvaʻe nō ʻAtopa. 17, 19. Taiʻo i te uāti haʻahia e tōna mau hoa, te tuhaʻa ia a Myron. E ʻaito teie tamariʻi nō te CM2. ʻUa upoʻotiʻa noa na ʻoia i te hororaʻa ātea, mai te piha CE1. Te ʻāua, te tāmarū o te fare haʻapiʻiraʻa e te purōmu i mua noa i tōna nohoraʻa, tāna ia mau vāhi faʻaineineraʻa. Aussi à la maison. I te fare i ʻōʻu ra, tē vai nei te haʻapauraʻa. I reira vau e faʻaineine ai nō te vitiviti. I ʻō nei atoʻa, mea au roa nāʻu. E horo vau i te mau taime faʻafaʻaearaʻa, e faʻaineine vau iāʻu, tae atu i te mahana hororaʻa. ʻAita te mau piahi e faʻaineine noa i te fare haʻapiʻiraʻa i tō rātou mau nohoraʻa. Te ʻou, te tuʻeraʻa pōpō, te faʻahororaʻa pōpō, te hōrue, haere roa i niʻa i te mau tūʻaro māʻohi, e rave rahi mau tūʻaro ʻo tā te mau ʻorometua e haʻapiʻi nei i tā rātou mau piahi. ʻĀpeʻehia e te mau tāʻatiraʻa i te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro, tau matahiti teie nei. Mea nā reira tō teie fare haʻapiʻiraʻa fānaʻoraʻa i te tāpaʻo moni, uʻi 2024. Alors, c'est un ensemble de, voilà, d'activités, hein, l'activité physique sportive, mais pas que. E ʻāmuitahiraʻa teie o te mau tūʻaro. ʻEiaha noa rā, ʻua niu atoʻahia i niʻa i te haʻapiʻiraʻa o te mau māʻa au noa. ʻUa rau te haʻapiʻiraʻa i roto i te faʻanahoraʻa. E haʻaferuri te reira i te tamariʻi, te mea ʻo tā ʻoe e ʻamu, mea faufaʻa atoʻa. À table, c'est important également. Nā Thierry Terret i haʻamau na i teie tāpaʻo uʻi 2024, i tō Paris māʻitiraʻahia e ʻoire nō te faʻatupu i te heiva tūʻaro nui, ʻa hitu matahiti teie nei. ʻUa tauturu teie tāpaʻo nō te haʻa i te mau tūʻaro e rave rahi mau fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, tuarua e tuatoru i Pōrīnetia nei. En Polynésie, il y a plus de I Pōrīnetia nei, 140 fare haʻapiʻiraʻa ʻo tei fānaʻo i teie tāpaʻo uʻi 2024. E faito teitei roa ʻia ʻāmuihia te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Farāni. Pourcentage de toute la France. Teie rā, ʻua hope te heiva tūʻaro nui, ʻore atoʻa ia teie tāpaʻo uʻi 2024. ʻŌpuahia rā e faʻaoraora nā roto i te heiva tūʻaro nō Pātitifā i te matahiti 2027, ʻia riro roa ʻo Pōrīnetia ei fenua nō te tūʻaro e nō te ea maitaʻi. Nā mai, nō teie tāpaʻo, haere mai tātou i te tuhaʻa o te oraraʻa tōtiare, ʻua hoʻi te mau rave ʻohipa a te teitei BRAPAC e ʻo Pacific Drink i niʻa i te ʻohipa i teie poʻipoʻi nei, 14 ana te faʻaearaʻa ʻohipa, te faʻaauraʻa ʻua tuʻurimahia ia, 14 rahiraʻa aniraʻa tuʻuhia e nā rave ʻohipa, 100 tiʻahapa rahiraʻa i roto i teie nā teitei e piti, i au i te tiʻa ʻaupupu CSIP 80%, fāriʻihia e te faʻatere taiete, mai te haʻamaraʻaraʻa i te moni tahua, te tiʻaraʻa atoʻa ra o te mau rave ʻohipa tahito, haʻamau na i roto i nā taiete e piti. Terā mai hoʻi, hou tātou ʻua taʻa ʻē atu ai tō tā tātou mau parau ʻāpī nā roto i te reo farāni, roto ia maʻa taime iti, hora 6 i te ʻāfa, ʻarautihia mai tō tātou nei papeʻete a Davidson Bennett, i niʻa ra i te ʻori, i niʻa atoʻa i te hīmene a te mau tamariʻi e ʻōpani i teie nei rururaʻa a te mau hau tiʻamā i Tonga, tātou e taʻa ʻē atu ai pōraʻi, maitaʻi tātou, pārahi ana ra.